Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. APHLC ingdeng throk amahang kethek angdung kiti arni rat amaiphi kepamanpon. Arkoi niphai 21, 22 lapen 23 nithom apharman ingdeng throk APHLC rat chari asong amahang kethek arni pemanpon along kejutsi arni mate Arkoi niphai 23 arni rat amaiphi pemanponlo. Lasonsi Bokajan Sub Division angkang mate lakhai 22 Sarupathar MAC constituency angkang arlo Japralangso jutang aklam along ingdeng throk All Party Hills Leader Conference mate thihek pen APHLC amahang kethek arni rat amaiphi pemanponlo. Labangso APHLC rat chari asong amahang kethek arni ketalonpon rat amaiphi kepamanpon along alohi aman pen Raju Deori, Guwahati Advocate APHLC tirpi meiphu J I Kathar, Rajesh Tisso, Bikram Hanse, Sarkiri Rongphar, Anita Mech, Bapuram Terang, APHLC spokesperson Angtong Ingti Kathar, Kursing Timung, Samson Teron, Rita Kramsapi atum pen chenglok APHLC rat chari asong aphan kekroi arat atum chetongdun. Labangso APHLC rat amaiphi kepamanpon along nihang nijang pen pangrumpet pen bang 600 sose arat amuluk chetongdun. Lapen kachetong arat atum APHLC arat atum aning arong ning ingsamsi mesen me-et pensi ingdeng throk APHLC amahang kethek arni ketalon mesen pen pachunponlo. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Respected President of All Party Hills Leaders Conference, আজি six conference হৈছে, ইয়াত কনভেনশ্যন হৈছে। আৰু মই এটা এপিল কৰিছোঁ, I appeal to each and every members of this party that irrespective of your community, সৰু সৰু জাতি লৈ পেলাই বা ডাঙৰ জাতি কৈ পেলাই আহিব নালাগে। আমি সকলোৱে আহিব লাগে। আমি ট্ৰাইবেলৰ কাৰণে এক হ'ব লাগে, ট্ৰাইবেলৰ কাৰণে মাত মাতি যাব লাগে। সৰু সৰু ইছ্যুটো আমি বেক চাইডত ৰাখি পেলাই ফ্ৰণ্টত আহি পেলাই লাৰ্জাৰ ইণ্টাৰেষ্টৰ কাৰণে আমি কাম কৰিব লাগে। আমি গোটেই জিন্দেগী লাষ্ট 77 ইয়াৰ্ছ আমাক ছাপ্ৰেছ কৰিলে, অপ্ৰেছ কৰিলে, প্ৰলোভন দিলে, সেই প্ৰলোভন, সেই ছাপ্ৰেছনটো আমি সহিব নোৱাৰা হৈ গৈছে। পাৰ্টিকুলাৰলি এই বিজেপি চৰকাৰে আমাৰ অকৰা অজলা মানুহবিলাকক প্ৰলোভন দি পেলাই, মিছগাইড কৰি পেলাই, আমাৰ মানুহবিলাকক ডিভাইড কৰি পেলাই আমাৰ ইউনিটি ডিষ্ট্ৰাক্ট কৰি আছে তেখেতসকলে। সেইকাৰণে আমাৰ যিবিলাক ট্ৰাইবেল মানুহ আছে, জনজাতি মানুহ আছে, ইয়াত কাৰ্বি আংলং বসবাস কৰি আছে, কাৰ্বি আছে, ডিমাচা আছে, বড়ো আছে, কুকি আছে, ৰেংমাই আছে, চিংপো আছে, চিয়াম আছে, কম আছে, আপোনাৰ গাৰো আছে, খাচী আছে। আমি সকলোৱে মিলি পেলাই কি কৰিব লাগে? আমি এইবাৰ আগন্তুক ইলেকশ্যনত আমাৰ জে I Kathar চাহাবক আমাৰ হৈ পেলাই মাত মাতিবৰ কাৰণে আমি তেখেতক দিল্লীলৈ পঠিয়াম বুলি আমি নিজকে প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ, আমি প্ৰমিছ কৰিছোঁ, আমি ভগৱানক প্ৰে কৰিছোঁ যে আমাৰ জে I Kathar নিচিনা এটা ডাইনামিক, এটা কম্পিটেণ্ট, এটা ভিজন থকা মানুহ তেখেতক আমাৰ হৈ পেলাই মাত মাতিবৰ কাৰণে আমাক তেখেতক আমি দিল্লীলৈ পঠোৱাটো কামনা কৰিছোঁ। এইটো আমি ৰেজলিউশ্যন লৈছোঁ। ওৱান। ছেকেণ্ডলি, আমাক য়েছমেন কালচাৰটো ইনাফ হৈ গ'ল। সদায় য়েছমেনবিলাক কালচাৰটো থকাৰ কাৰণে আজি এট প্ৰেজেণ্ট যিবিলাক এমএলএ আৰু এমপি ট্ৰাইবেলৰ আছে, তেখেতসকলে আমাৰ দুখ সুখ দেখি নেপালে, আমাৰ দুখৰ বেদনা বুজি নেপালে, আমাক সদায় টকা পইচা লালচ দি পেলাই ছাপ্ৰেছ কৰি থকাটো আমাক এতিয়া চেঞ্জ এটা লাগে, পৰিৱৰ্তন এটা লাগে। সেইকাৰণে আজি কনফাৰেন্সত হেজাৰ হেজাৰ মানুহ ওলাই আহিছে, দলে বলে ওলাই আহিছে, নিজৰ কাম বন এৰি থৈ আহিছে। একমাত্ৰ এটাই উদ্দেশ্য, আমাক পৰিৱৰ্তন এটা লাগে। আমাক সূতা কম্বলৰ বিজনেছ আমাক নালাগে, আমাক ৰেচন কাৰ্ডৰ বিজনেছ নালাগে, আমাক নালাগে হিন্দু ধৰ্ম লৈ পেলাই ডিভাইড কৰাটো আমাক নালাগে। আমি ট্ৰাইবেল, আমাৰ এটাই ধৰ্ম, এজ এ এনিমিজম, আমাৰ সেইটো কালচাৰটো আমি বচাই থ'ম। কিন্তু ট্ৰাইবেলৰ মাজত এই কেইটামান ভাইৰাছ আহি পেলাই আমাক ডিভাইড কৰাটো আমি সকলো ট্ৰাইবেলে এইটো ষ্ট্ৰংলি অপ'জ কৰিব লাগে। That's it. Thank you so much. Bokajan LAC apharman akimi ration card Bokajan along keron amei kepamanpon. Arkoi niphai 23 arni Bokajan LAC angkang apharman akimi ration card keron amei Bokajan pathu aklam along pemanpon. Sonsi akimi ration card lakha 108 Bokajan ST LAC angkang Karbi Anglong Autonomous Council MAC throk along kedo kadokave pangrumpet pen 98,892 an aphai pen 8,674 atum aphan akimi ration card Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen ronponlo. Bangso akimi National Food Security Act pen akimi ration card keron amei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso, Howraghat MLA Dorsing Ronghang, EM Surjya Rongphar, EM Richard Tokbi, EM Bili Mohan Khaklari, EM Amarsing Tisso, MAC Kadom Terangpi, MAC Pobitro Rongpi, EM, MAC atum do-an ration card keron pon amei along chetongdunsi mei along ardi chipidunlo. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. আজি বিনামূলীয়া বিতৰণ কৰা হৈছে। টোটেল ইয়াত বেনিফিচিয়াৰিজ আছে 8674। আৰু গোটেইখিনি বেনিফিচিয়াৰিজ আমি আজি নিমন্ত্ৰণ কৰিছোঁ আৰু ৰাজহুৱা হিচাপে আমি বিতৰণ কৰিছোঁ। আমাৰ ভাৰতৰ জনপ্ৰিয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া, তেখেতে মুকলি কৰা হৈছে। আৰু ইয়াত দায়িত্ব দিয়া আছে যে কাৰ্বি আংলং কাৰণে মোক আৰু MLA আৰু মোৰ colleagues, EM, MACবিলাকক দায়িত্ব দিয়া হৈছে যে প্ৰত্যেক LA সমষ্টিত গৈ ৰাজহুৱা হিচাপে বিতৰণ কৰিব লাগে বুলি নিৰ্দেশ দিয়া হৈছে। এনেধৰণৰ আমি যোৱাকালি আমি হাওৰাঘাট আৰু 21 তাৰিখে আমি হাওৰাঘাট LA সমষ্টিত আৰু ডিফু LA সমষ্টি আমি বিতৰণ কৰিলোঁ। আজি বোকাজানৰ 8674 আমি বিতৰণ কৰা হৈছে। আৰু কালিলৈ আমি আমৰি LA constituency নতুনকৈ আমাৰ সমষ্টিত আমি পাইছোঁ, তাৰে বিধানসভা সমষ্টিত এইটো আমৰি LA constituency. তাৰপিছত 25 তাৰিখ আমি শেষ কৰিম, এইটো আমাৰ ৰংখাং LA constituency, সেইটো 25 তাৰিখত আমি সমাপ্ত কৰিম। Langklangvong Model Village Longnit along Sar-ik Potimung aro kachingrum amei kepadopon. Arkoi niphai 23 arni Manja Police Station keparlo Langklangvong Model Village Longnit along Sar-ik Potimung aro kachingrum amei kepamanpon. Bangso Sar-ik Potimung aro kopi apotsi kachingrum nangkok ma pu pherangke atum aphan nangkethandun ke non kedobom anke Sar-ik Potimung aso amun, aso ahusa, asu, asu selet atum saidelo. Kedamtang 2016 aningkan Matijong niphai 30 arnisi kachingrum chenglo. Bangso Sar-ik Potimung aro kachingrum cheng ke don plivet pensi chingrum ponlo. Sonsi chingrum bom vangbom pen pining anke ningkan sirkep kepleng ahut anke kachingrumsi ke-onglo. La Sar-ik Potimung aro anke kachingrum lapji aphansi chesik ponbomlo. Kedamtang aningkan mate chingrumre ako ke dojam damjam asonsi chetheklonglo. Lapen konatsi kedoma kopisi keklem ma chechinine pinlo. Lasi non ove mi atum mathaponsi konat pensi ilitum atimung nangkeplang ma pu mathaponsi Sar-ik Potimung aro anke chingrum lap nangji pusi Sar-ik Potimung aro kachingrum pangcheng ponlo. Lapen lapu lo charli a-osomar atum aphan mathaponsi la-an sose lo kepacharliji pu aning parongsi pining penke kedamtang aningkan pen matric, higher secondary lapen BA ke-unduntang atum aphan sitame archo ponlo. Lo, pini bangso ilitum pherangke atum along kevang pen bangso nangkehumri along neli aphrangsi pherangke atum aphan choningri parpiklo, choro parpiklo. Nelitum chingrum nangkok alamthe ke lapulo ho, nelitum Timung chingrum. Timung chingrum ta nelitum Sar-ik Po aro lapen asopo mei along boi akorte akebisi nelitum lapuson chingrum along lake arnam se hirjumelo pusi neli lakha damlo. Pima pote ilitum chingrum along ke non chot kalilo, itum ningkan 2016, 2016 aningkan si nelitum chingrumlo. Pima pulo tangte nelitum akeduk kesung akahani alamo ke lapulo. Kuki aron pen ajok nelitum kedo longkha longkhi anut pen ke ha Diphu dobang dolo, akaprek atum ha Manja dolo, kaprek atum ha Inglong dolo, ano adon kaprek atum dak Rongmi Model Village along dolo. Lapusonsi nelitum kachingrum bom un ahut sitame, lapusonsi vangbom vangbomsi non pining ningkan 2024 an nangchoksi pining nelitum halaso aningkan pen ningkan sirkep an plengtanglo. Lapusonsi nelitum aro la mei along boi asomar akorte akebisi chingrum long apot pini nelitum. APSC asatlang along John Teron rank 378 chepa-undunsi Karbi Anglong aphan nongme kevanpi. Lakha 24 Deopani MAC constituency keparlo Rongagora Deigrum Teron arong amekar Sar-et Teron lapen Hanri Tokbipi asopo John Teron alangli non hetjong Assam Public Service Commission along satlang ketokdun along Assistant Account Officer, AAO, rank 378 ke-undun pen api apo lapen Karbi Anglong Deopani MAC arat atum aphan nongme kevanpi. Bangso abirta arjulongsi Bokajan Hanjanglangso Press Club along apherangke abitung atum pen karchodam. Sonsi alangli pen nangkachethandun ke kedamtang aningkan pho aphrang pen APSC asatlang ketokdun aphan kecharli pangchenglo. Lapen nelipai ke han chojorchot anparta nelipo ke hidi asai chotiki choklemchot pensi lo thek nangji pu pen nangbor-ipi pen ajok pini arni lapuson angdeng keledunlo. Lasi neli credit ke nelipai nelipo aphansi pipon-ikpo pusi chethanpon. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Aphrangsi ke nanglitum dak nelitum hem nangkahumri apot kadokave aphan sitame news, la news channel atum aphan sitame, bate media atum aphan sitame, kardom pajirlo. Lapen neli men ke John Teron, lapen nelipo amen ke Sar-et Teron, lapen nelipai amen ke Hanri Tokbipi, neli rong ke Rongagora mate Daigrum Teron pu ta pu. Lapen neli laso exam preparation ke ningkan pho aphrangsi prepare kori, 2018 pensi kecheng preparation abangke. Sitame laso back to the scene langdam pute neli kecharli ke Holy Family School pensi charli, 2012 pass out. Anke dak pen pass out det pen 2014 pass out lo Duliajan Saint Xavier High School pen. Ladet pen neli charlithu ke Jorhat Engineering College. Ladak 2018 si pass out lo. Anke hadak pen preparation kuribomlo, private job ta choklemdun. Ladet pen mat, ladet pen hadak che-iri plotsi ako ladak SI job 2021 aningkan join dunlo. Laso aningkan sitame interview an ke ledunlo, sitame final result list along abangke undundedetlo. Lasi anke non abang ako 2024 pining non an abangke second attempt lo. Anke pining an abangke la 17 January arni result kepi, laso result along emen chethek unlonglo. Lapen rong asor aphan sitame bali nelipai nelipo aphan sitame kardom pajirlo, alanglitum arnam nangkardom pidun, lapen alanglitum akanghon kaiketa dover, lapen ne family, relatives, friends, supporting staff do-an, sakori klembom sitame nelitum asar sitame ba senior officer sitame alanglitum nephan nang support dun-o, lasi alanglitum aphan sitame kardom pajirlo. Lapen non ove kimi aphan ke ethe theni alam kaningje do, lasi kaike sitame jongsi kemang do, kachepeduk do, patience, determination, lahai quality do pulote ki-un ke joi ke. There will be hurdles, but you have to overcome the hurdles. Lasi jongsi chepeduk do lapen kemang do pulote laso exam sitame kadokave sitame crack unji.